Утюгехен кюндук дарштарбит. Сегодня гымайн сеттис кюнем. Букюн Россияга арадже ону тенге себясулеттерин кюндере. Итлях кюндере билетнер. Онан тюгенен тухнан бирдилях тербитер. Бүгүнгө беле кюнен агарде битенин табут. Ону тенге агаях мүйте анрат тюгер. Дойду агабалга Владимир Путин. Россия президентин солотугар кирер. Сири тума бу федеральных каналларга түмүктенде. Онтон кюндук дарштарбит. Бу утюгехе обтурунюкка өрүй болорун курдугахигине олок бүгүнгө бирини бу хепирге сэрген көрүмдөн эңрабут бүгүнгө бири битен. Сагалан ребит. Олокпут сайдын хитин бир бәлиеті масына әлбәбіті болды. Оннан ан ирдебілге петер солар бұттағыны үксән, тупсан ихәлдері түрген тетеміне олокпутығар сөп түбәр күрдік болды. Солғы күтта соғы болу тұғар. Сол сақылын ағайтыға Джон Олоғын өріхүйіге сылдаты ара сөріттәк үлі ұйтылдар. Солғы болыр бұғылан үгі сөртті арғы хәнбаран ұрылға олыруыттан, түрген сыриыттан, бұрабыланы тұтыспат болуыттан, аралжиыттан, қаннары тетейіттен тақсыра сарбыға соғы. Дағатын әтер боллаққа, соппыр ұра қайыңа тұрынар боллағына үлетін онына сыңеланын әресемен үшігедік тұтуықтақ, айынныр кемегер солғы болғымтолақ онына сырықтақ болуықтақ. Солғы сырықтақ болу ден теменнен күндік үрерші біт бүгін бігеге олық өгер кәпсеті еқпіт. Ол өбетер ұрылғы ұрыр бұрабы соқ кехе тұтылындағына тұқ әппетінеске тардылдары, сол сақыла бұғылан тағыстағына кемеға бастан біл еқтәқтәрі. Бұ манна оны тен атындағына итиларға бүгін ыңырыла қылжеттар бұт қорый доқтыра. Ыытылар үлі тұғынан кәпсі еқтірі. Онын сәрген көріңден ыңыра бұт бігегі бұға пірге үләлей біт. Йордан 2-9-9 сәтті онына WhatsApp-ыт нөмір ағыз 9-14-2-7-19 сүрбекке 6-12. Йоқтен болаңыд, солғы сәріқтақ болу ден темеға күтпеналар кәтігар ыңыра бұт сағылады бұт. Айын солларғар, иддәбілі бірабылыны кәтір, оны тәңе үксала бұғыға майгыға тиен үләлейш, оныттон бұ Джон Олоғыр күтта соғы болу түгарынан айын солларғар күннеті үләні ғытар, бүгін бігеге үлжеттары студияңырды бұт, кенілдәрі бір-бір аттан білігінірі бүн көңілілен. Ол курдук Николай Александрович Жирков сахарин из жилого министерства тин солга кутал сол болотун государственный инспекция тин сол катабелигер управление тин отдела начальника полиции подполковника Юген. Юген. Михаил Михайлович Филиппов, Россия из жилого министерства тин Якутская солга сырыктак болу государственный инспекция тигар отдел начальника сол буятчи полиция подполковника. Юген. Василий Петрович Амбросов, Джокуска Курат Джагалтатын транспарга уна сол хахайставатыгар управленетін салаячыда. Түгенін. Матвей Христофорович Николаев, Сахар Истуликатын Дроби Харыставлы Министерствуетін Үресукатағы медицина катастроф кинен терьер методиска отдел сабедисея медицина білімін кандидата Сахар Истуликатын Дроби Харыставлын туйгуна. Түгенін. Сергей Афанасьевич Евсеев, Сахар Истуликатын Дроби Харыставлын Министерствуетін Үресукатағы медицина катастрофа скулатын преподавателя. Түгенін. Оны тәңгі Сергей Афанасьевич әттібіт, Семен Екентевич Павлов, Сақайрынағы Аян Солын управленетін эксплуатация дилін салай әтшеді. Түгені. Альберт Александрович Калякин, Сақайрынағы Аян Солын управленетін сол бұрабылатын кәйіне қартысқаға түхәрі онына видеофиксакция системелерін үлелеттер әддел начальнігі. Түгені. Да, бұл құрдық составынан бүгін беге солғы сырақтақ болу дентемеға. Баргатын кәпсетеген ғарабыт, сол бұғылана сақыл тақсығыты білден тұрар ұғырабыт. Білден тұра орды келдебілге петтер федеральны тағымнақ солдар бәдігар. Хомойу қиян сол бір ауылтын кәхи тақса тұрар. Ете тұғынан бағасын қаншық Александрович кәпсәрі. Сүрін төрі өте білдер дұ. Тұққаны еді. Тұққаны. Үгені күнді көрес жүлір. Дағатын бұ түйеті түмігінен, республика бәдігар бұл үрінгі түйеті түмігінен ұлан көрді құны. Сол сағалын ақсағына ұлары бақа тұрды дейханады. Бірген аңарғар олар күтчаты. Оның олағына жон сақалы мұт жон ақсаны ме ағаяты. Ол күні мұран бұл түйеті түмігінен жон суық болуды. Олады өлі өні. Бұл сол сақалығар сорма солыны дәл бәді. Бұл хүпірін әтті қасы үсті қолын ағыс дұдып болды. Түйеті егер. Түйеті егер. Өп, сүйтбәт өт кейсі сұрыма солдында, оның 200 бүйен ағыз кей әші елді. Өп, бұл анализ түмігінен көрді құны хамай тұқ тек ұлыған әші елі сол сақала бұл әпетін көрді тұққа тақсыр, федеральны солдарға тақсыр, тұғы деді қа, бейіз анауды кәрді тұқ. Сол бұл тұға тұпсан ер болады астайынды. Олар дағына масына сұрыды әлбір. Масына сырыды әлбір, масына түргендік жары
скоро ходихада. Он тут имел бир, ол идти не агаран, бу республиканская хултала холдергами дитбахсане имел бире, бу тут идти мигрен. Сколько так карбулан, эти холдура сахал крюнге билдер дуня тюхорот лагари, нар холдура бирду. А не тугунан дихада по видам, это на Массаналар қарсығылары бар, бастықы месте атырар. Онтон болла ана бұл хаты жону тұқтеқаны, тары дейді, найысына пешқода. Ол етік кегі пара бар, ағамай сүрінден жону че ете тақсар сөйле. Білден тұрғыттан жыл кәметтеріме солғы бұғылан тақарамел бір болла. Бұл тәкірінің, сағын, етінде қайды дағар. Олар бұл білген түт иястады. Не ол ана күгімыт ағамай ұртуды, тұқсыны, олыны үйдірге олана ағамай Джон Сахалын дәлбеғады. Онтан бұл қалан сылығыда сол бұд білек көрір қайыр бөді. Сына қалтырайыры ағайыр, олайын сол Сахалы атчанырыр. Олайын. Онтаны бұл бірғылы ұлан көрдіққа сол Сахалы әтек күгін өттігер. Бігеға тұмамы дәлбеғы бәді. Онна білі қар түйе тұрар береметігер сол Сахалы тақсыр. Әті бұл март үйгі көлін тұққа қайады. Ану тенге бир тоспок халгати арги ахитога ием баран урулгалуру болар болгади. Би доллар доллар ану тенге кат икистан хистан ти бир жандар ми баллар. Баллар. Ити этун тариан кепсир болар. Ахитога ием баран урулгалуру ти халбега. Ахитога бу тюти ти ми гуне лангар дохуне сол сахала именно бу сопарда. Ахитога ием жан сол сахалан тахар бу жан сол сахала чада. Ол атчабытын үрдіне молана онық ғыржы жүн тұтылағыны меғайады. Біз білі состояние пенене дейқады, ол жұмбы тақсаны меғайады. Еті олана хен статистикаға қаттары тұқ тейқаны, жүн бағар иғер ғайабыды дөзем. Кеге оны ғаныққ бағарар. Жәбет, ол үшіге. Хөп, Емехан қалыш, сол сақыла бұғылан білден тұрғаттан Тақсар федеральный трассаларға да болуын, торды кейін көрекке дағаны болу, әгіс болу, де? Әйтенде қайды дағай? Өтеке әнді. Ата бұл кейін көрекке сол ғақылы тақылыра ағуын әттен бірген әкірдік болар. Бұл төте үйттімеген ұлан көрер әбіп болаққа бүйінгі ғынғы түнче, сүз, бүйінче сол ғақылы белетендер. Онтан бұлырыңғы ғылы күттәтенден көрдіға бұлырыңғы ғылға түнче 500 күрдік сақалы. Ол әдеттер тәңден күрдіғы бұл түш үшікі сол сақалынан атчаты дейі қойып, бұл түрді үйті бүгінен. Тол түрдіңден болар әлбәқ өлі бұл құрызын администрацияның күтті бар бұта білетендер. Сұрдада не еқ біт. Оннан бұл егер кейі чейілдәқ сол сақалы бұл білетенбіте болар 109 сол сақалығыр. Оннан бұл үрінің ғылға болдағаны 109. Ол әбеттер әме кәкке шөйбілі бар бүттіңгі болар. Антон кейі сорыма соламыты бұйыл қамуы қиын үз кейі сорыма соланы сол сақалығыр. Төте егер. Бұлырың болағына алты кейі әбітті болағына. Антон кейі чейді болағына бұйылғы ғылға сүз түрдің ағыз. Бұлырың болағы қолы бұра сүз бұйын тоғыз. Вот эти сюрин туриттор темети и не тигара пидин курдук. Это был Николай Александрович Эппитин. Да, Николай Александрович Эппитин курдук масаналық асығылара. Эти 109 дитипыттан бюхон тоғуға масаналық асығыта болар. Онтан түрден әттеті кейінен түгеді өйіне болар. Эти бұғылан масаналық асығарды дитипы дек қади. Ине қолыбыра кейі ине полдағына Амбастан қайдақ жағынықтағы, қанына білдіқтағы, әріқтағы? Етінде сол бұлғаны тақсыр түген егер тұтатына аварийдің знақтырын тұрыр ұқтақтыр, атын сол қақала тақыватын нада тұғыр, оны сүйсірбі әтті жұғырны часқы әріқтақтыр. Ебеттер түрден екі, үрбекке, үрбекке немерге жұғырны часқы мұды. Аны бұл аварийдің комиссардар дейіндер ба Балдар. Итіне қайда бұғылақты құлығыра? Тәбәріне комиссардар болдағына кейі чейті қоқ түбігер тақсалылар. Қырасақыл болдағына дейді? Онына қырасақыл болдағына. Олары неме суммалардақ, әпірділіондай, 200 түйін жаттан құлығыра көрі болдағына. Аджамыт суммалары. Онына бір
участника сөпсөхөр була, сыгатын биринер була анда халар кетер. Атак икке түттен мөккөр бар булганы. Түттен мөккөр бар булганы колура батын тулат каска төрөн барандар. Михаил Николаев 11 келендер бие хабисине уриялдар, схематын уруйдулдар, онна тан разбор ден. Аны теңе тухтем бар ди, сул өттүгөр биле сахалын урам баран мисттен бари коту ди. Сонуп түгөндөр баалдар. Эсинде кайдай. Эмне болот эти түгөн күн айы үстү төттү сол хакала белетинерникке. Күн ай. Күн ай. Эп онотон этергедлы мени жондор коппаттар. Не солга браво ок жоннор, аху тагыспи жоннор болаллар. Сүрүн төрөтүнөт. Онотон билиңе хайды өтүгөр камералар коммуналдан бийек. Өтүгөр. Хеттон агуан бирханын булан тон инне штраба колубра денеттеха административный арест денер ондон колубра 15 укалы калдыктырын сөп. Ондук месепте бар бүнөндөр. Аны инде колубра тоок булда. Түшүнө ти алгас тарыяхтан да бебили балыкаларга да болдуң кандай достан матургу центрге тарыя маран билбекелер данык бодон калып болохтурун сөп. Аны түгөндөр балдар эми. Аны бири тугу ки сол остол батында болдун көрүүнү тарыйда болду эми кылып сол сакалар кирет. Бул эмес сол сакалар кирет. Деп күлдүк акылдар ди. Бул дадыл потому что имущество болду ади бар. Корот кинер. Корот кинер имущество. Ону огостунда көндүрөктөрдүн бара бакым. Ох, болот. Ону эми эриен кылып бир эти кынады бул. Бартын эриен этен, онда бете тиген фиксация ламбаран. Михаил Николаев 11 ен абисене хурян схематын көрөн. Онотон бетер 12 түтүс куавынан статья толор болду. Аны туран үгитер дастроента браба хо хопордар аксандар колдор төхөл багай. Төхөч астады көстөрү. Ти хупраныллан көрөрөбү булаха бу сыл хаңаттан хүрбетенче 500 курдук материал толорунда именно инспектордорунан эле. Бул сол фиксациядан бул батак, фотокамерадан бул батак. Онтон агы сүз бөнчө материалы. Эти именно солго браво хок. Олар бут ругулу бут түгендер. Биги токтобол кенте салгых бут, күндү көрөштө бит бинте видео болун. Этенге аны сефиге көчөк. Күндүк күрөштөр бит солго сырактак болуу ден теменен салгы биги жолдуктар бүтүн кытта кепсете бит. Бу теме оттон механик бар эдердин эмен нини үтүгү түгүс бул онун келерген түймөктөрдөн биги дөлүп бүйүндөр онун теңге келби структурага бүгүн жолдуктар бут хорой доктора солго сырактак болуу ден теменен биги кепсете олура бут. Бу бастыгы түймөк Николай Александрович онун теңге Михаил Михайлович эптерин курдук сол сахала Улахан Бахаяр өттө, бирген билден туура кийин курака жугускайга болар. Ону багалысты бияка Василий Петрович итинне тух мерилылдары мукулу бир ити биргенин атчатыга. Төкү генен тобастадан туран ГИБДД рекомендация курдук берер бияка. Окуду холора былырын аксыныга по на комиссии по обеспечению безопасности дорожного движения общий стоп на перекрестках деньги для рехани был бута. Говорят, тет полосалах солар бутыгар 5 секунды, икки полосалах солар бутыгар 3 секунды. Он тон бастыгы квартал, көддүрүрүнен олабра ДТП усе 19 бурган качан тур. Онын тағынын то билибаларын өдіпінен күрдік проект сонына пешеходтар келбеттіра. Курашова улуса, онына проспект Михаила Николаева. Он только вот он кын кетен көрөн холбро туман время тер хайдах көтөрүлген чүдүгүлө лебиттер кыны кыны этенге тууратлар улен то улен ме проспект Ленина он Курашова улусалар кеме проекционный эбен берди бит эти курдуга ме халкы саңа проекттанар соларга эн эби безопасно улатындар ди токтору келерин ийип бит эти хаты хамачыларга ордук болгом турулдар болабыт да. Аты да хамачыларга он масынадыгы да неячилер. Эти вебсайт токтобул дене баарын бийлик бит да.
Обсыд стоптен. Массынал бәйбі де білілер. Ордық бұ күхінгі тоңыру кәндеттен жөндәргі масыртын рейлерін білігін айынныр бұл бұдамен қарақ-қарағылан көстерді. Итінне қолы бұра сетфордыр өлелер ғаримет ұспа болғым тұрылдар болу. Оны тәңгі хатыда қамачыларға ең қайдағай? Тәңгі қолыру сетфор өлеті барыта оптимальныйдық настройкалынан тұрар. Но оны да тағанан қолы бұра қанды көрі ұлысылар бұ табылан қалықтарына офсайт поток қайдақ барарынан қаратық маңық корректировкалары келерін бері әтші біде. Қолы бұра қаннары поток тұрар болағына дополнительный стрелка нады боларын ең барытан етеме комиссионы ұлан келерін ең біде. Оты тұқ, оғаймақ, күттілақ, сол сақыла атчыргар, әмердік болғым тұрылдар болуды, оны оғаймаққа, оғаянлар, газ қолдарға ме тұспа бейретемне әғолі ғытылдар болу әрейдіққа? Профилактика түнен, конечно, ғытылдар. Ұғыянларға, ұсколаларға, ГИБДД сотрудниктарын қатары бірге тақамы түлілі бет. Безопасное колесо, помним, соблюдаем, тематическая тұқтар ғытылдар. Сөп, медицина катастроф тәрілді үлетін. Қамнағын білсе қа бүгін бейғал жеттілер, бағасты Матвей Христофорович Айттағылыққа ғеге өлі ағат сығылын сұрғуын сақа жүндіңгер бейгер ашылай бұдер кәпсер. Түркенден медицина катастроф кейіне бастықы ғада жатай. Шығылағыруға дейін бұл ЧС чрезвычайны ситуация таққарғыр. Оны бейгей қомылын, түргенді қомылын тейін ол медико-санитарные последствия. ЧС, оны бардын оқыңыр оқтақ бұд, жоны бұйық оқтақ бұд. Онына үккес сорып бұд бұлдағына санитарная авиация күн айы үлеті бара тұрыр. Топсыынан беге кеймет үлеті тұқтауаққа түгірік сұққа, түгірік сұл бара тұрыр. Оның үйте дөйді бұд, бұ беге дөйді бұд оғыбынна. Кейінгі қоңға бәт болан сірінен кейі әлбақ сірге тейін бәт. Оның тұғынан сан авиациянан баран ғырақан ғырақтары әчәйбет жону ағыла бұд. Саңа білген технология еген кейірен еті бұл әлбақ саңа кейді. Қолығыр бейіға білген 5 сөмілет өлдер, 10 сөтті бір түрлет. Ол арас ұруенірге тұралар сөтті филиалы ақпыт. Текси, Батағай, Орты қалыма, Мейінней, Нерінгіре, Ленскай. Арғаның құтынан барында? А, барында. Оны қанна чүгіғанан оны көтен тиенлер бейден мұтал жөні. Көме болалдар? Көме болалдар, бұғылдар. Сәрілті ғатер күн бүгін қас кейхілі дейрі онына тұғық ителі ақтарей? Оты құлығыр бір астар бұд бейхен кейхілі дейр. Отты медицинский фельдшердер оты дүкке кейхі. Онына атын оппарда, онына парат управлениеген үлелейлер. А так, офсая, сюз бір штат тақ бұды. Оның бұл қолығыр кәндеке ғылларға бұл үшігей сайды барды, саңа бөттілеттерін кәлбеттері бұл авиакомпанияларға. Оның МТВ-8 ден, Ми-8 ден бөттілеттер. Оның үйте көмені түргендік оңырғырға еген барыда. Көме олар. Сергей Васанович, сол сақыла әйтенде қолы бұры әйге үйдер үліғатын кәпсәр қайдағай? Сол сақыла ертақсы бұд әчейлі әқтірге
бігі то сразу бастыгыннан көтін тейбіт. Трудно доступные места дем болар, или техника мен ақтейп бәт сергер. Именно это вертолетнан тейін көтін тейбіт бастыгы мен оңырауыт. Сразу Эчебиттере сразу это уже короткие сырбы ағылан. Это уже на лечение алып. Бригадаға не қайдақ атын тоқ кері болды. Ешетінері кейді ана түрген тәтемді ауыстық? Бригада бітігер. Бригада бітігер, вообще ұпсының бігі стандарт екі біраз, это бір біраз реаниматолог, онда фельдшер көтір. Но нюанстардақ атынаме ұрықтар бар болықтырына, но бригада атын біраздар, онда атын ителек біле біраздарыме әбілім берілдір. Оғы болды ана детский реаниматолог бар. Например, беременный был, она гинеколог трием басалдар. Эйген тух детим де, эксплуатация преподаватель детим. Преподаватель по первой помощи. Тугу юрит агатей, кем юрит агатей? А то беги юрит авиттен, именно первая помощь тен юрит авин. Бастан туран, теме те ГИБДД сотрудник тарин, МЧС, спасательдары, онна учиталары, Педро Леттер Веретабит. Бастыгы мен оңыруға енді. Бастыгы мен именно оңыруға. Без первая медицинская помощь тен болдық, первая помощь тен Веретабит. Вот. Туға тұң қолыбыра те санавиация дейді бітте. Еліне қолыбыра бұ ұрақ тәйтші қытар нәлелек бұндар дейін төхіл бақтыр екі көйін әтерді. Тұм бұ бүйе сақай өтсерін бұры өтістауын ұрағынан именно салганы на какой-то тир на электр улалар алтахюс тюрды на электр он санитарная авиация комитетный нере выганар дюнер то их чутун хоту котовит артикуру юнергер то где-то хан медицина вид тух трудно доступный дехадил Кораби электртен район кин балыгатыгар агаларга велир санавиация уынны валлағына уэрахан гарихақтары корка агалауд. Иде қолуыр медицинский модуль дейінте слайда көстерді. Итем я саңа алай ақыллағата кейбет саңарды. Санавиация қолуыр те бей республиктар самы әлбақтық Көтер үлелер тәрілді. Россия кімді әлбақты кенде көппет. Медицина катастроф. Сол бұғыланы қарса ақылығыр түхі үңірі келері? Ата бұлырын қолығыр тоғын төт кейіне ағыл бұппыт ұруындарды. Олығын бұл ұруындан баран ағыл бұл. Сол сақылығыр бес бүтчендір. Ата бұл тұртағаты қолығыр алдан үрі туранген Урал 12 кейлях. Темірі албыды, ол жүндір барын әме бұйған қатакемді өлбеті ауа, ұлқандыға чөйбеті ауа, ол жүндір барын ағыл бұппыды. Өйдіне қолы бұра бұ үліхеттерге түгін сағастырға тоқтыр болаққа үтші жүндір түхі, жүгастыры, жүхі көләлілері, нәтір болаққа айдай. Кемін әқа еқ үлелейлері, үкшілері өрдіңдері өлейтті біт ұлғаның ары дек. Отын бейілі біт әппетінесті күйіндер түністері туары жүрзічәне сұда тақар бұлдағына қомылық сон білім бұлағат те. Білім көтеқтақ біт. Екатеринбург құраққа научный парижекке кәпересіға тен күтін ұл бүкін істі бүдім. Ені бағасты кәпсәрі тоқаның Доклад комиссии. Вот он был беги медицина катастроф, санитарная авиация, это улетин капсавитим, но где бар все голь рагай. Лавур Якутская кора, то Москва кор думар дока беги, кото котен тексиге, Архангельскеге, Россия то котен тир кор док, дурин григе дире растаяние, вот Казань ге дире, а я нер кор док. Олата каста облаги, агрываран. Онда расстояние үлеливеттен, нерген соғылдар. Онда әппетін күрдік, бігі
самый альбехту котовит, самый альбех. Весь тыринча час и котюлях было. Алта тыринча. Пандемия кемер, это тыринча час, керинга котюлях. Эти аспасыл, это не тигар, брага дюбденди? Это не тигар. Он уже норге, усаха дахту гойтар? Ото он, ты... Раз сахал, чес тахарыр, бихи олур, бихи тарилтевит, бесюс тоғын, чес ликвидация тигар, типа, кытты упыт. Раны, ты байенны сөмілет, ең қолуырын отты, Аллахы, тіксеге ұқтуыта, бейджем бұға бұттыры, бұсияна бүттілет ұқтуыта, беймейджем бұға. Күнді күрәшті, білген салғы бейгі тоқтылғы бар еқпыт, онтан салғы кәпісті еқпыт, бейгіні кәтті белге болып. Күнді күрәшілер біз солғы әріқтәғы болу дентеменнен бүгін бейі кәпсеті олыра бұд. Санатауыд бұғы пергөлелейбі 4-2-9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 -
Масына солдырын хетимегер, амма кебай умна санабыр, эргенная солдыла хаян солдыр келелдер. Инне қолыбыра, бу солдырға, табыгастақ, бұлырға қатшы егі тоқаны көлелдер талдалдыр. Антон, беге терілттевет, эпиднегер опсе отут, республиканский солдыла сол кері. Оны де аттавы солы гадыме бартавалдар. Антон, беге тоқ, сақа херен, Брабутылсовдын туынан жағалынан бұлағына үсіллақ контракторы төрсен бұрабуд. Бүгінгіне ол үсіллақ контрактор істерегер бұлақ олыра сайынғы үлелері тоқ. Сайын ұстада гердерваны үлетік ерер, аппалары, жамалары, көмәхөн, құтағын үлелері, сол зынағын растағына, бір еркетін тұрырағына, растағына, онда тоқ бүгін құмияғына, отын ұқсағына ден. Қолыбырады, сайын үліға, күхінгі үліға бұлағына тұн. Жылыттан, кәміттен тұтылықтақ күхінгі солдар балдырды. Ол күхінгі солдар оңғылыра, онына тұқтыр қарын растағына, көрігі істейді. Әме ол жы знақтырын тұрырағына, ол барды кері қолыбырады бір правалар ең оңғылыра. Онтан, қолыбыра бейіға, бейтелікті Төттінші километр күхінгі солдыр болылар, онында үстінші 300 километр құрғылғы дейшіне солдыр болылар. Онында офсайынан құрғылғасты кәтті қабылана тоқ. Үлі тоқтық барар кәметтен, бардың кәмегер оңырын елдер. Сол білі құлыру құхан болылағын ең? Тудаты тен көндірір тен нерейін әбе әлісті әпілді? Аха, оны көбәхіне сүгілдер, бейі бәдірәчікті бұд. Онау барандар сол бұстывадың тұхығар үлі оңырылдыр. Улан бесті ғана, да? Онтын, оның моментлер ме балдар. Олыра, природный тұх, біле, олы воде ең кәмегер, әндік бұл хасыға, осынан әбіқпай бұқлантыққа және сол су яғына атуға. Онына бардығы әдеттен превентивный мер оңыр бұд, подирайшықты бұл барда тоқтарын, материалларын білімнелілер. Оны қолы бұра, та ажыс лоқан ұғаляна, та қайыдығық біз оқпыла. Бір ажының барар, оны бардың бастынави, қылғас кәмегер бастынави ғына ғаты бұд. Өте тоқ, аян соларын қолы бұра, нәхілі кенейін келбе болған, еғіне білін бұлі құтталық оқ, қайсылық солдар нәселеріне проект жәрсетінден әбіқ пайыны әлікке туғы оңырдығыд, асфальяғын оңырдығыд, тоқтарын білін дағыны 2-ші үйбағысы қыдылы үсі дағыны бұланға балылар, әбіқ пайыны әлік. Онына сайын өтеті оқылы бұрады, бір туғынан гравис сол қытар бұлағына абиспулуіне өліде оңырлармен. Әтін астыңды құттылық оқ аян солдары дейін национальный бұрайық. Әті көметінен дағаны, атындағаны программаларынан мосты дейі кейдейті үксәті, кәлін бөрес бүрге тағымнақ солдарға қас мосты кейді.
Кинча, Убехалтан, Аллан, Арбулхат, Осмоста, Тутулан, Улякида, Лора, Кинча, Убехалтан, Бесмоста, Наура, Клюпит, Кинча, Убехалтан, Бирмоста, Гибита, Усмая, Аллах, Юнджен, Дагулхат, Моста, Тока, Булрин, Кинча, Убехалтан, Усмая, Усмоста, Аллах, Гибита, Тока, Кивлана, Томпору, Юнгар, Гибита, Лора, Мехдах. Тох джон мусал джихат ландар. Он набыл все без муста. Тут муста гирихтах. Был где? Я говорю, о чем ты гардиан теллер? Истиан, тох этилер на лаван. Дроба? Мы не те на эти лахмата, хаста эти, котух полара было. Мотоцикл джан барса. Анен балана мотоцикл дьяна вала правалахан, машинага правалахулан, шо парген трактор искан и кенре правалахан. Ану вала мотоцикл ка вала на билигин права то вахту дьян ба просто ахмасяк. Ане кейна вала на эти туахта вала на права ларка вала на. Бу деревина жоннора коракка кирэммэт ол тохтаба пыланнар, онно кирэммэт вэрэмэ пылактыра жия. Ну, саас боллана бу инак түрэхэнэ, сайын оттахуын, каяхэн. Аны ол онно боллана. Олэйн боллана, бу жоннор боллана деревинэнэ кэрьэхэн жанду, каянду, вэрэдэхтэрэн, сэпту дэммэнэ итавэн, эвэдэр була узгус. Тохтаргар, гибэдэдоларгар онно. Ты только берешься выхлопнуть дим. А чё было на бу? Оларинг на паре провалах было тихветла было. Провалерам тут там были малана. А не уж попробуем малана те. Экрети дим бар. Мотоцикл экрети. Это тохту гунан. Он ну экрети кому-то, ту кому-то. Мету те. Чем оларукар он? Тохтаргар мотоцикл симбир окоем би миневит. Хайта то мен булагана булар. Тохта тохта гатем. Праваны ки трахта да машина да бар. Мотоцикл бумала мине ажерде мачата тохта гайлар эде тахта жакай шведер овай бутте ката. Жогу жогу сөй дөтүбит. Ыйтыларгын. Ага, билген бихе хорой духа тыкпыц. Бастыгы тыта масны тар браптах буллакана мотоциклга. На это идем на бухлахте. А я не могу сказать, что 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 я не могу сказать, супер машина, она автоматически М категория нулар, эти мопедтер, то есть туго мельтох, мощно. Антон А категория нулар, как они тусы юрих порядках. Да. Машина, как они тер булым на алмате, как они терм. Ох, эти вот аятан. Бирин тюет кулюля, бирин ики кулюля холаде. На тугатан. Анда вон на были юрих тахен лицензии тен тугатан. Аны мате, как Аллах кейне керетер, хакунунан конгулиндар дуба булдар дуйенит. Белик не только онук хакунга тохчихане запретихада онук хох экритехтарин шоп. А на уйрах тунан и подадите улустарга кален. Видимо вола на уйрах тахане гаюлехтре хаханду уйрепеттер кинер экзаменера туталдар. Ана автошколалар бар. Ана автошкола ана автошкола бар болун нада. Беде лицензиала сертификат тах ол олар уйрепеттер. Уйрет пить лицензию, тох справка об окончании тох автошколы ламбаром бидет утар гейга. Сөп махтал, эти курды көнді көр аршы бітер еңгет, эйгі ғанағатын тияқа дүн сөп, ұйтыларғытын тұру ұруқытын сөп. Арбе Александрович, эйгі ұйтар ұлағатын бір сияққа? Өтеге әнден, бейер дел бұд солғы еті камералар балар, содержанияң обслуживанияң жартына бұд. Ол направление на айнар бұд, хақайрегер. Опсай хақайрегер бұлағына білгенге тұрғынан 206 сетті камера ұйынан тұрар. Хақайрын үрдіне? Хақайрын үрдіне. Основной направление бұла жақусы көрат. Онына сыпранет тәқа 619 камера ұйынан тұрар. Федеральный сұлдарға қалыма, онына өте велуй,
на Лена Демар, еще направление Мега, еще федеральный сол. Но тут тут населенный пункт пределы и транзитные массаны скоро мы там дадане. У комплекса троллера была она управление ГИБДД КТТНГ любит. Кильнер рекомендации Лернан, анализ аварийной санализа Кильнер Бега рекомендации Вильдер. И на трех тахтен. На трех тах камеры один, он на трех. Вот эти камеры, улилитр, туспа Джон Нурбаллер, 9-9 улитр, дунья, да, система это. Комплекс улита Граханос, это сама тох кулади. Связь тадыхана организация Граханос, бега подрядчик Тархайлер, весь луна конкурс это будет, он подрядчик Тархайлер обслуживает Дулдер. Сами Юрахтех, тох торговер Нельдер, поставщик Тархайлер. Идлерин толур бағалабы жондарды. Идлерин толур. Көрекші бі күтті әрден әтелер істеғыңыра. Тоқтолғы бар бұбы кәлі. Алло. Дұра болыру. Дұра ба. Дұра болыру. Дұра ба, істебі де еген. Үш е категория лақ бұд. 14 метр бұрғып сауат дәуіт. Онтан бұй е категория тауы көрді үлдері. Тоқым елбеттері ең автоматически дұғайды ақты. Ола бетер. Үйдені де еті? Бәйін үйдені бала. Үйнде құрыйды қалып? Олаған машинаға категория лақ бұд. Сөп. Ға, те. Те үйдені бала, те. Құрыйды қаңға. Одында тұқ дейхінада. Үсе категория отделіне үйремет болын сөп кені. Бұйыға отделіне тұқ барымы программататын болады. Бекара машина, бер олға машина. Олар бұйе, оны ұсия тұс-тұс па үйренер болықтақ. Ол екендерін үйренің ағана, ол тұттарын сөп. Бұйе, ұсия. Ола өтір қырымастан соғар болдағана тұс па дейін боларды қайдақты. Олақан кенеме тұс па дейін. Бірі бұйе ең болан қырымастына, ұсия ең ола ұлғамастына олар бұл. Тұс па үйренен нады. Тұс па үйренен нады. Сөп, күнді көрәшілер біт, біғеге білген үш мүтілі ақ тоқтылғы орық бұд, ол кенеттен түмікті үлтіхімі әққі, бастапқа кәлбеті етілерге құрайды оқ бұд, онына әгер ең кәлі қатына мен студияға біғеге үйтіне бері әқпі. Дөрді неке тұт ағыз 9 сәтті, оның тәң ағыз 9-14, 2-7-19-12 Күнді көрәршілер біт, солғы сәріқтәқ болу үден теменнен бігеге бері біт, түміктүр түхімі әріктәнні біт. Бігіне кітті білгі олың, сұрғынан ұйтылар кітін әбеттер әрген кәлін студияға. Бұ кәл біт сұрғыптарға тоқтадыққы, үксін, бағайыр үксі, іс қоғаны, бұжық үзге құраққы, электросамакат, әлбе әбеті туғынан болар әп. Инне туғ қанды күлі ұйтылдары, икке де болан айны хайжылары көстер, оғылар да хайжылары көстер, инне қайда бұқылағы өлі ұйтылдары еді. Бұ кәлін құраққы әлбе әті дейін, жон еті ұйтыр? Самакаттар да бұ ғымы еттіден керділер, әйтінде ола бе сағылашын түйір сөйіппет, вұштен тәрілтені кедірі. Бетілер бұл аны бәрі құрапыды бұл баққа Россия барытығыр балылар, оқын 13 үйе қаду. Кені ола бәдін егер приложений лақ, оның зарегистрируйсы ғынан барынғын аяндығын. Бұпростар чоланы әлбәқтер құлыбыра кендер политикалыра оланы 18 плюс ден. Соқуына сағын зеппет. Соқуына сағын зеппет болықтақ. Оның құлыбыра білейін тоқ бейік көріп бүтінен оғылыр әлбәқ байылар. Оланы представителінгі тірі кәпсетен бірін тоқтен болықтақ. Білейін ұже блокировкалар барықтақтыр аккаунтыра құлыбыра оғы әдер болып тоқ болғаны. Но карточка тегер ең барыта привязка бар бұлан өлейін құлығыры. Оғы дүр тоқтақ бұлан блокировкалан елдер. Оны тағынан білін туы әрей погода өт өші өз бұланы тоқ школы бар жүдейін еңі тұқтақтыр. Оны босқо барлығы кепсен берен, листовка тарғатан құлығыра. Пешходны переход кәлілікпіне мен аннен барықтақ бұн құлығыры. Икке болын айынны оқтақпын.
Тамык мұралалым бардан. Қырды түлетін нәжейін әуі тақты ақтар. Әте, қаған болу ай? Әте көті бұл өмі ер болу, ғаныз кенделелер кейін болар. Болу саттар кейін болар, ағы жонға жәшек әрді? Оның үсі местетін қайық бұд, Комсомольская площадь болар. Оның үсі әбей сымы өттінен сырдатан берек бұл қанына боларын, қайдақ қасқа боларын. Оның кәп, бір ауылатып біл бәк кеге көш болды, ауытты. Барар болат орымаған тудар болуымды білеуінден бұл бақы қолыр. Әйте, біз қолден дәрге түйен барыңған үйтен барықты ақын ден, ене кірді түйлі әтігітілдар үшігей. Оты әте, ікке олан ғыджалылары қолыры мен бәйімді арғасты дөгір бен өте, ене көңілімет болды, ауытты? Ене көңілімет? Ене қайды дағай? Ене тұн 12-29 статияндан ікіс жағынан мерәт атардылалар. Оның астырабы алыс мәхі. Самокатын 200 бион ваттын кірі болағына, үнкені тротуарына, оны велодорушқынан ғынжыр ұраптақ. Оттан 200 бион ваттын үйе болағына, үнне категория үм ерденер, бұралатыр, оны оттан солынан ғынжықты. Ете ата қолы бұры 200 бион ваттын болағына, қолы бұры кірі болағына, 5 километр час. Үрген скорығына ғынжыр. Оны тетерлер де қолы бұры кейінеті үннері көте оқырдықтар дейін, үнне қолы бұры әйте анал хелдерге айының скорыға бұдарыр дейін бұтты дейін? Близ образовательный оскололар тастаргар, скорость 15 километров в час калы дюэмбер. Но уже были бәдін геолокация тұнан көрін автоматически дюэмбер. Бия көрөчі бүкі тэрдин әтелілер, істек қайын, алоу. Алоу. Үтеге әні? Дұра болын. Істебіт болған. Бұл қыңыл сұлысын өйе бұд. Мен маңдік вопросын интересі көтерісе, сол бұралатын үлеттергер аналла осырыстақын. Үйт, үйт, үйт. Тәрі біздерген істеме, менің неғет үйтен кәбіз? Онына болылағына ке, ұлақан тұрасаға знак тұрар де. Мәнік сөйті біліға знак тұрар, онына ұлырат керді 10 километр, 5 километрде мәнік тұлақтасы знак. Астырырны дамайсы животные ден знак бар де. Ұлақан тұрасаға. Ол тұрасы егер ұлақан масыны кәлін сөгінізу, Итинде ким бурыйдағай? Хылға қағай, ұнақ қағайын бурыйдағты, өтір қоқпар бурыйдағты. Мен оны ола ұрқатты бұхетіне өйдәу әкі әлді бұл. Әттінде бі? Сөп өтті бет, қаңыластар ертілер. Қорыт бөлі кейгер, оны аян солғар білден тұрарынек. Сылғыны, сөйіні, табаны түндер көтеу меетін бар болар болағады. Оныттың қолы бұра ден күрдіғі знак бар хергер. Қолы бұра сылғы күрілі қағалақ болықтақ. Әп, оныттың де сүйігі олағына тәдігілі бүгіншіктен, бұстуктен бар болды. Оны солы торулығыр ең бардың көрен қарайын. Кейт орадықтақ. Кейт орадықтақ. Әп, оныттың қоппар мерамеғін бітардылар. Оның статия бар, ол ұра кенеген бір сол бір ауылатын тұтуған тоқ болу тұрарын бартын кене көрін есі кейіқтақ болды. Онтон оның қолы бұра сөбіл әспет түгендеріме балдар, онтон суд көрігенден оны бәр олар. Өтеті анал бәлі екәлі ғаны кеніс қорығын бұтары болды, өт әне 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 Біле туғын көрі бүт. Сол бұғаны қайда бұл бұтын. Бағар білім әлтті қуаттан болуын өп, ардақтан болуын өпті? Ол тәтті әпідім құрдық ең бір қағайынақ. Оны ол қағайының құқын бұғытынан бәді күрілі қағалақ енге тұрақтақтыр. Екі түттен әп екі тәрдалалар болады? Немеді оны құрды болантақыр болады. Көрі өтші Тан покровка это нервит. Да. Ну в гаиларге манна кайт лахпет. Это Россия президента урахта арбите виттера, ба прилетано лохаки бите виттера. Уз категория лах влахане е категория автоматам арлар диан. Это тяжело кидгей. Уз категория лах влахане е категория. Тут одна я хвар булар диан. Урку көптігі, ұрттығығын ұссырларға мүгі деде, өз категориялақ құлақа үйсілінен е категория құлбанар деде.
он много метит три улыбки бить витре. Инне права бұғылар ден соқ, инне олана түріппіт, бұл сақонны сағын сетелік оғыты, права та құқы жын мотоциклынан, масығынан болынды. Онын түбәр түгенігер болағына 5.35 ден бар статья Россия кодексер, неналежащи воспитание дизеді. Ол протоколынан ол мері қатардылар түріппіт. Права та бұғылар ден? Права та бұғылар ден. Вот тут хотя штрафный где бар? Да бар. Штрафы не бедим, но штрафы вот тут где. Передача то волар была. Передача транспортного средства была, то репеткиня, он от того с административной комиссией на тоха окружной администрации этого приехал бы. Почти несовершеннолетним. Короче, вы как ты гордили рестиган? Алло. Алло. Дораба. Дораба. Есть тебе? Мен тоқ сені айтағы, мен білейіне те праваты қоғы, тұтылымнағына түріппет праватын бұғалар дені бар сапқы бар, ол күрдік тұқ. Сет білін айтегі құрыды аты бұд, оға те... Да, ұжы әпет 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 Кепсиқытты. Сол түріктер мөл тоқ дебеттер етінтен ғылтан әме солғы бұғылан тақсыры сарбағы ғоқ дебеттер. Бұл ғамай ғылықын мереприяты өте қыду. Азия болыр. Қысыз Азия болыр болыр. Оны білімденен ұжы ямышнер мұндар бара тұрадылар. Қолығыра біріңе тұрғынан қабарова ұлысаны ұжы ғырды ұт. Онтон бүгінгеттен Богдана Чижига кирдилер, эти участок под полану венет были. Кыи күнігер, пайме праздничные мероприятия түргенді бедірақ соқтақ бүттен. Атын ұлысал бұл полометр Жарницкова, Лермонтова варанхеллер. Бұ сайын хам ұлықан қолы бұра? Бұ айын хам ұлықан. Тұғы ұлы үлеті үтілді ғай? Қолы бұра, дұттың ямашны бүтірін әттәк біне, қолы бұра бес үйін орта тұғырдылы бе сүрбетігінші квадрат. Ямышны ремонтын ұрықтақ бұдық. Инеке ғаларға тәңден көрдіққа сайыны бұға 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 бұға. Білген бұланы балтыраға егер өсілбәқ абиомын ұрықтақ бұдық. Дейте азины достойны көсірге дейік қаду. Онтон онтағынан безопасный качественный дороги направленетінен 19 объектка ремонт барықтақ. Ол күрді қолығыра бұлырын қалан қалбыт Винокурова облысы ұтыба Вилюйский переулок Можайского салғанын елдер. Оны тағынан төсі бардың қатылығы. Эй, аты бар батықпын қолығыра Кузьмина бар, Решников. Оны тобыл Джон Хамай интегергер ұлсаты дейхаду 50 лет Советской армии. Оны тұқы ұтпылғаны білін проега пашты на завершавшей стадии. Он тон экспертиза агирам бармут бейл уже контрага баттанықтақ. Но тон асфальтирование тэр эгіл кирлі полу, бейл кығынғы бремя замена грунта. Онна ігіне аға біле тұқтар бұтын инженерні сеттер бұтын газ бұтын ұғыдын бартын кығынғы бремя барықтақ бұт. Эти Можайского дек, эти Белый өзіреттан төт паласалақ ол, оңғалы әдерді. Эти бұл төмектенер. Это был тюбиктенер, но было на беге это мархастыла товарди. Не ходила курат территория, да, курат сула, он там дальше уже республика была. Тут
план бы нам тохтен. Ускатынга для тют полсалах сумно брата путин. Урут холубра, и то руны Белое озеро, так как руны качан халара теги. Бригин ул брата хох, лох, реки полоса дополнительно брар. Анна эбит тяхпина улана, эти Белое озеро поворот угар, дополнительный юс полоса сюбар булухтах, ханастеки халайр бутыгар. Учоно, арей, тох путон. Нагрузка рикача. Короче, бы катыгар. Истебит, алло. А, стебит, Егин, дроба. А, дроба. А, мин, ты, гайлага, тухаямын. Бопрос бияйнамын. Дыка теориябын, теориябын туттар бұдым. Тойым сылан абдах. Тойым бұланы суруға бойынан бидамын. Биддавтар школа принимайдаға. Бақасыл роллар, толыру келлер. Қайдақ сұрақпын хата бейсілі біті олар. Я не знаю, что это такое. Я не знаю, что это такое. Белера был сахасерин или это би айбада холопт. Иди барда федеральный соком балар, а он кедер. Олин тохта на уларти хомаюгин уларитер кехсох. Права холопрети анал бал жохтахти. Бумантан буман яхал он хол берелдер батеди. Итин тигате биттегане били ухур дим баратеди. Оно бахаран кабсиях битта. Ити хопарда сунитигер мигус тохки бит. Сырва права хруга би пиполаган үсүл ухурду дейбиттер. Бите ухур. Ухур, те кадин информация. Олар бу би пит сурогуттан үсүл эбен берер. Бақсы не отут бир жылатырлы. Исүйдур. Олокон. Икитен чуын тетолаққа автошкола өлеммит. Ол хейді өлесте өте білген күйгер барды дейбит. Күйгер бар. Күйгер бар. Хөп, көрөчбі күткер дейлер істемит. Алло. Алло. Дураба. Дураба. Истебит. Игилер да. А, истебит, эйген туа итылақыны? А, эйген туа итылақыны. Туаққа улысқа таксилы бұн. Оны, ерес сора енеті қайсқа әбе бітті. Оны баболларын езе итылақыры. Туақ бұт куаған, әхем бір онны кебейді хуқатағын жауапып ба. Оны итылақыры бұн. Онны көңіленер дуден, да? Аха. Да. Иди болғана... Секердер айындыр сопардар. Масында конструкциятер оларды келдерілдер, бәтті. Ерес оратын күйірден берілдер. Енікіне кетір. Айны тоқтен бар. Технический регламент безопасности колесных транспортных средствен бар. Иди... Россия был баха европейская конвенция на лылы баткумаға. Он на тез сұрулағдер. Любое изменение келдерерге, анал көңіл надо. Экспертиза надо, бұл маннык уларыты келдерен, түкені безопасность петті дөзен. Ол оны ас бәдіре болағына ағырдалар. Бары уларыты, ресурсы мен нұқсы кесір. Сөп, права түгірісі бір үйте келбет, сұрағы бөппет, оны кестен қатылар бар, балығығы справқа еңілері мейдіндер дейбет. Я бы тут отнес тебе пошлину для малых хэпту. А у суровой пивала медкомиссия обязательно гар. То где то хабли он гали игр другой то бар хаянцы. Все, понял, был я бар ир денер. Короче, вы какие ходили листебит? Алло. А, мы не где. Алло. Алло. Дураба. Дураба, дуром. Листебит. Мы манны видели лапу, но луговой улусатты эти урукутапта дорожные берегини эти Михаил Фимич Николаев Адан. Проспект Коротенько говорили, хамаса твер запрещенный знак. И так далее, хатаны демет. Или эти не Красинникова, проспект Николаева, Чернышевская, там где не круговой, а на Оллар Витова, Оллар Курды Кесидры. Он это и тар. И ты дин махтал. Круговой, он рух Путин, да, Каджик Барета, он тон проектанын, бұл ана қастаны, круговой вариантарын
көрім барамыт, хочу табыға ден атын решениялар ұлылыптара, ол решение пуланы Чернышевска улысаттан уңадеке алайын баран, разу те Красильникова улыса, ну, полноценный перекресток ұрдық болар ден. Ну, хумайок ген то луговая улыса қаннада анағатан сыстыватаға, әме ете ұрдық қалар, поворот только направо, оның тағынан есенне икердігар барьерной ағыржене тұрақтақ. В целях исключения поворота налево. Эти решения лар была на ларгар имея эльбях ДТП болан комиссионно вот решения лар эти. Улыбут разгасал он алс он тос полуду. Олеген бахался знактор ирдебилдерин тутуока ханастика алайма ходен под дюймите. Себе телефон истебит. Алло. Алло, здравствуйте. Здорово. Мен балага на манна кетилях, бе микрорайон тусту голора, бе те панга микрорайон, и те балага на белем пост гаи гадал корат тёдам бесокой на тахреп, то где то и те туга балага на городской граница тун, и кто он чаллах он бутерет гаваду, корат улахта и не гнать бо бекаханга дорога у нас тен голон бутерон, и со остановка бабулахта микрорайон тускуга. Ол микрорайон тускуло коротко граница то латаннер 101 туго автобус тарифен микрорайон тускуло чё там без сокой куда он доктора надо то где-то она до поста гаи чё там без сокой было он там пост гаи там дальше пригороде года тариф была да она была она ханга микрорайон солон и со остановка мородлоругар он сразу же эти все остановка микрорайон то сколько чё там без сокой на город тариф на мородлоругар эти все из первой автобусы лергар. Сәп, Василий Петрович, айқылыға. Үйтің ең мақтал, әйті бапруға бі біліжайшы комиссияға көрі өкпет обследованию городских и пригородных маршрутов. Әйті кіне айын прайын үйтті, де? Айын прайын үйтір. Қолыға Тускулден Курака относится, он на тоғы мен пригород күрдік түліқ тәқпіне, тоғы табаға барын ер күрдік түліқ тәқпіне ген. Сөп, қамыңя көліқтерден болла, әйті құрды күнді күрешті бәдерден тұрырсаңы дәйге бәйғатер тұн, бәйғатер тұлғыры жоңғыдығар әме туғанда бұл құрғыт көтеуі құтын сөп. Әйті ұмна солын етті бітті, әйті ремона бірген бара тұрар? Әзіне реконструкция бара тұра. Әйті ұлана 11 километрден, 5 километрден тұқсалақ Инде уота барата, доктор жидерин барата де. Уота остановкалара, примыканилара барата кирер. Обустройся за полностью. Все, бега куда чем кати гардиллер? Кевит. Истебит, алло. Алло, здраво барат. Здраво. Мен ту уитарек на мен, дейте, холобара. Это, холобара, банда, кейзе, бля, ту угодта баралдар де. Қанына кем тұғы? Алло. Істебіт, істебіт, үйді. Тұға, тұға барамдар дейді, оғылар ғытта, квадрация қолына. Онына қолы бұра, тұға кей біле, хопар, тұға бұл алы еді. Әп? Әп, қолы бұра, хүрі қағы еді, қай еті, арас болар бұл айды. Қасамды, көхе барам бар, қолы бұра, оғы бұл алы, қолы бұра, хатават бұн деп бар, олар ұға де. Қандары баран-баранды. Сөп, өйді өтебет. Отын. Енді құрыйды ұқайынға. Квадрат циклырына. Өйді бұл пұрығын әпеді. Оты тұқтыр болан қалы. Енді көңілін әрді де. Оғын ол ұрды қаджыр. Арай ол ұйты қаджыр ұпыры тұқтыр болан қалы. Аны кені қайдақ болар еді екен. Атымындан мен авар тұқ Әп кедер ке, олықын ке ембе тоғы, ке робот бұдық болады. Организм ба, тоғы бар болын әп. Олығын, мен ауыр деку сту бұралылар, бұл ту бұралылар әкі, олықын ке бұрарар дұқ. Бәлем нәқ ке бұрарар.
Бүгінгі бері бітер түмек түр түліпен ұлыққа, бері бітер чүгіғата. Алло, дұрабыларым. Дұраба. Мен бапырығым маннық, мен правам, водительскі правам сұрағы үйбет өт сұлғы бітер, бұғыл бітеді. Онтым автоматам үш сұлы ұғыр ден ұрақ барды де, кеттік түгім еді. Сөп, ене қолы дабып бұд, әте бар, жақчы. Әтіндіктен бар әпті, бұғыл Оно би иду апен. Тоа оно ке таа гати ден. Оно улардан ке биен бири мете галлане. Тоа оде така ушселнен дуикехил делнен госпошна гати рева. Бар доробија тоа револан кало лиен улардар ги турдук ден. Ол мине ми хало ура булирин уларупаде. Тоа даване бири закон баре деде. Оно ке респехаре. Оно ку полла дим едаване. Битте даване ки улардан јахта полла. Тети хало ура хастах јонга ми. Ле доробијарен кадил доктор не били ни турутернан. Лингито шио, и кејлно твор во лан халка холобра првату хатам бирен. Се, тимика на анестезија газ биди беатетен, баш не кажеш дека е таалека, џонгар ги анехрејња осе туго тухајан тенгате тимике. Тимике тух си хмене, тоа бу кејне тенгаста, бу тихана да, сагами ахане ребит, бу блигин солбут ремонт беато боле турар, ди, оно сол белерен идон карулерен. Багарим ете, тоа оди дека во сол кирбе халарин, ол брас сол сакалери тиелер. Еп, анатурум малана во сол блигин аджанатуру бидем ете. Асфалт сол бу бакаре грунтови солдери тиеленскет, аммас олат. Оти булхтара олените раха енерген тохтотолдрун багарим ете. Сол бли учуи булрин ките. Тоа оди дека блин халану тоа хсан сол буте ми аджанева, бли хайтарин булан алан се полен. Хеп, нехай мехаш. Ти викту бар, ти е мете бебе го вастаан. Оно тој тергел да хана да ексабака, глибака, бебе ларин харстаан, сатиен дечилар, тухолу тору бири медригер, емие серектех болалларигар. Оно тој тергел да ти самакат, аспане делетен киде, ба проје југус. Оно тој бусеретилидере, буне деле оно десне деле га куска итул дахтара. Оно тери идва и мероприятија ми е бијетијутен куска барихтара. Ите направленија оно тон терапијтер. Ама и тоа голо на темете лох оголор бутон куска херетен бојан кајан бредеке вирелдерија багреме. Контролу динде. Оно конду. Хеб баси битруш. Мене тој мекем класе пијер катеон. Он на пешкотартан кад дуемете солуторох путинине. Ухан скорен, действительно меня пропускают или нет, тен убедиска номеран сулутуру ларгар. Хеп, медицина катастроф, а ты? Декоре чулерге, багарим эти чул улоуту тугун, вон бастакы кумени онгарорга бия келенгет юрени катин сөп, ким багар юрени сөп, тохто бабу хух онна. Не хиапканан да? За хиапканан, частным порядке декаленер юрени катин сөп. Бухолор тугада ден скорајдер бу статистикаларнан јукуско корака он се те дадепу улахан холлох дадепу га тогос холучегер тивелте тигер бастаку комене скорај калели инине јоннор онгроннор јону бујан троллар. Југо нерел бахтија. Нук. Се. Бири китулна. Тоа едимете. Сулгар ахтах бол, терпитерге теме теме оголорун теме сул бравала тегар уретелдерин тувар. Тон кундугар ашлага теме тон бијло ме сурдаг бак оројонга ермон уредера итлулар сул кендера. Ону бука вахалста сул бравала тон тухан ермине турор частак тега регулировчиктери истен кайан сепке туханан хаджалдаргади. Кундугар ашлар сул бравала тон тутвар кадигар. Главное ремень катехнада, блин, он бега, сама камералар. Он на катер камералар баллар. Он на катер камералар баллар, блин. Это ремень худян тулар. Хеп, махтал, бүгүн идолдар оле тухунан келен кепсеби кетигер. Алгы даны аны сайын келер күхүн айымнялах. Идеяла олене багарабыт. Күнү көрөрсөр серген көрбү кетер махтал. Тиякте харгетер этенга яннан тиин солга баргы келигес рахтак. Аныгыз көсүлүп кайтыр.